mhlekazi lale heater ke noma ndandililungiselwa ngubhuti. It was the gift too much very itwanika nini gift xa ibaluleke kakhulu. Very well prior very toke kodwa nizoyicacisa nina i-comment section uba xa into ibaluleke kakhulu ibalulekile. So ndandiyigiftwa ngubhuti wam ngemhla ndandishiya ke ndimshiya ndisize xabesini. So ke nono wathi hamba lale heater ndenzela uba xa ugodola le heater ke nono ungacingi njengoba uyibona indala nje kungoba yagunjululwa edotini. Ubhuti wam ke lo hlobo mthatha ukhenika wagumbulula le heater edotini wayilungisa watsho uyalayita iyavutha ke le heater iyavutha. So babonisa ngizonibonisa iyavutha. So wayigumbulula ke wayilungisa watsho wathi ina. So ke ubhuti xa nilahla wam ubhuti uyacola alungise akathengi unono. Uyayiva ke? Okay unono ke benzathi ke wabona uba ayinayo indawo yokubambelela. Uyabona lento litube elile pipe yokufaka xa sithi ayoneli wamka wokophula olukhuni yabona into elikhuni lomtshayelo wafaka. So i-right ke heater yethu apha ndisazonibasela nantsi i-heater eyibona. So injalo ke bobaba so ndilayitela ke hayi ngezithandwa zam kuthe kanti ayisasebenzi. So kufuneka aphinde azoyilungisa futhi ngoba ayivele icholwe kakade kodwa ihleli ke 2021 ever since till now ke nono.